Les fins de course peuvent être de deux types, magnétiques et mécaniques. Magnétique signifie qu'ils ont justement un lecteur optique. Magnétique, généralement fait avec des RID aimants. Un aimant B pour l'ouverture et la fermeture, tandis que le fin de course mécanique désigne celui avec. Le ressort classique est 2 microswitches. Sur la crémaillère, ils sont présents dans les deux cas, soit les aimants, soit les glissières, dans le cas de série mécanique.